Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yesu se zoux baamh mienh nyei Ziouv. Yesu se zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yesu se jangx ziux lungh ndiev mienh. Yesu zoux jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu bun maengc yietc liuz nyei maengc. Yesu se hnamv hnamv mienh nyei Dorn. Yesu zoux Ziouv. Yesu zoux hungh nyei Hungh. Yesu nyei mengh, jiex nyei mengh. Yesu nyei mbuox, jiex nyei mbuox. Yesu nyei hnamv, jiex nyei hnamv. Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Yesu zoux daaih bun mbuo duqv ziangh. Yesu nyei nziaamv nzaaux ceng zuiz-mienh. Yesu daaih liuz ninh aengx nangh daaih. Yesu se zoux ndiev sai zoux baengc. Yesu zorc sin hnyouv caux lingh wuonh. Yesu korv-lienh mbuo dongh zuiz-mienh. Yesu zoux ziangh yiem Ziouv nzangc jaax. Yesu zoux Ziouv. Yesu zuov zuiz-mienh cuotv. Yesu se Ziouv Tin-Hungh Singx Dorn. Yesu zoux gorn. we thank you so much for today, Lord. Thank you for the blessings in our lives. Thank you, Lord, for you being our Lord and our Savior, our Creator, the author of our life, the Alpha and Omega. God, you're the one true God that we worship. Lord, may the sounds and the words of our mouth bring praises to you, God. It doesn't matter how we're singing, it doesn't matter how we sound, Lord. But may it be a sweet offering to you, God, as we give back to your ministry, your work, Lord. May you bless each person. May it come from our hearts, Lord, to truly give back to you because of the blessings you've given to us. พระเจ้าขอบคุณในวันนี้ ขอบคุณที่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่มั่นคง ขอบคุณที่พระเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าประทานให้ลูกของพระองค์ทุกคน ขอให้เพลงที่พวกเราร้องออกไปสรรเสริญพระเจ้าและยกย่องพระเจ้า ขอเงินที่ สตางค์ที่ทุกอย่างที่เราให้คืนกับพระเจ้า กับงานของพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าที่พระเจ้าให้กับลูกของพระองค์ทุกคน ขอบคุณในวันนี้ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน Tin-Hungh dorh bouc yie wuov dauh Ziouv, Ziouv nyei en maiv haih dingx laaih. Yie maiv ganh naaiv qiemx zuqc haaix nyungc, weic zuqc Ziouv oix doh longx yie. Ziouv, Ziouv oix dorh yie mingh bueix jiex, yie maiv mienh nyiemc haic nyei dorngx. Yie nyei lingh wuonh hnangv yiem ndo-hlei, Ziouv benx ziangh laangz zingh bun yie. Ziouv, Ziouv tengx yie nyei wuonh fingx daaih, haaix zanc yie maiv oix muangx waac, Ziouv ken yie yangh orv nimc nyei jauv, gengh horpc taaih Ziouv nyei mengh hoc. Haaix zanc jiex taux daaih wuov norm horngh, maiv gan nziex Tin-Hungh caux yie, biaav-biaav ndau-ndau orn yie nyei hnyouv. Ziouv, yie korv-lienh ziex jienv yie. Yie liuz zoux longx hnamv mienh nyei hnyouv. Yie liuz oix ziex jienv yie mingh. Yie oix yiem jienv Ziouv nyei singx dingh, caux Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yiem. Hoz dauh gorngv taux gorngv maiv dungx piatv domh qangx. Ko^lo^si Sou da'feix zaang da'nyeic yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Ko^lo^si Sou da'feix zaang da'nyeic yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Maiv dungx piatv domh qangx se mbuo hoz dauh orqc. Sorng mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou liuz mbuo mangc jienv mingh orqc. Naaiv Baulo gorngv nyei waac. Baulo ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc zanc-zanc jienh daux gaux, ging jienv hnyouv yaac laengz zingh Tin-Hungh. Yaac oix zuqc tengx yie mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qangx, bun yie mbuo zunh gorngv Giduc mbiaangx yangh nyei sic. Yie ih zanc laaix zoux naaiv nyungc gong zuqc wuonx jienv loh. Oix zuqc tov Tin-Hungh tengx yie haih gorngv mengh naaiv deix mbiaangx yangh nyei sic hnangv yie horpc zuqc gorngv nor. Baulo nyei mauv fai gorngv Baulo mouz deic naaic, ninh oix gorngv mengh kuv fienx. Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem nzaangc jaax, da'faam hnoi panh nangh daaih liuz, ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Naaiv ninh oix gorngv mengh taux kuv fienx nyei jauv oc. Ninh gorngv oix zuqc longc cong-mengh caux maiv sienx nyei mienh jiu tong, yaac oix zuqc maiv dungx guangc ziangh hoc. Meih mbuo oix zuqc gorngv waac kuh muangx yungz mienh, hnangv an nzauv bun ga'naaiv maaih mueix nor, weic bun meih mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor dau duqv horpc dauh dauh mienh naaic nyei waac. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc, bun mbuo mv dungx piatv qangx dorh Tin-Hungh bun nyei qangx. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en zingh. Zaangc Diex, yie mbuo duqv qangx daaih naaiv juangc jienv buoqc zaangc. Yie mbuo duqv longc yie mbuo nyei nzuih baaux nzung ceng meih, duqv longc dongh zinh nyaanh Ziouv bun nyei fongc horc nzuonx bun meih. Ih zanc yie mbuo aengx longc yie mbuo nyei normh dongh Ziouv bun yie mbuo maaih nyei muangx meih nyei doz, Zaangc Diex. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih dongh ndo jiex nyei dorngx yiem yie mbuo gu'nyuoz, yiem yie mbuo sin dongh yie mbuo hnamv nyei. Zaangc Diex, bun Singx Lingh haih dorh dongh yie mbuo haiz yiem yie mbuo normh, haih bieqc taux ndo jiex nyei yiem yie mbuo nyei maengc. Liuz bun yie mbuo haih haiz Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei waac, liuz bun yie mbuo hnamv Ziouv nyei waac liuz ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou bun taux yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx Ziouv mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux, mv baac Ziouv nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo gorngv sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc haaix nor ziangh, oix zuqc haaix nor zoux. Duqv goiv yienc nyei mienh naaic se hnangv haaix nor nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh oc, Zaangc Diex. Hnoi-hnoi meih bun qangx yie mbuo, mv norm ziangh hoc meih bun qangx yie mbuo daaih buoqc zaangc meih. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh dorh jienv jiu-baang mienh muoz ken jienv ninh mbuo nzuonx daaih, bun ninh mbuo ginv buoqc zaangc seix nyei, Zaangc Diex. Nyungc-nyungc meih gunv jienv nyei, meih yaac bun yie mbuo haih ginv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh bun jiu-baang mienh muoz ginv daaih muangx Ziouv nyei waac, ginv daaih longc ninh mbuo nzuih. Buoqc zaangc Ziouv se mv zeiz yiem naaiv yietc hnoi siec norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc, naaiv mv zeiz hnangv nor. Mv baac buoqc zaangc Ziouv naaic norm-norm ziangh hoc yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo haih zieqv duqv Ziouv yiem ninh mbuo nyei maengc, zieqv duqv Ziouv nyei en zingh, zieqv duqv Ziouv nyei qaqv zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, zieqv duqv gorngv Ziouv se dongh haaix dauh yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Qangx oc, gorngv taux qangx, qangx naaic benx jienv nyei ziangh hoc, jienv nyei ziangh hoc, longx nyei ziangh hoc, horpc nyei ziangh hoc bun mbuo zoux lengc jeiv nyei sic. Qangx naaic hnangv nor, ninh eix leiz naaic hnangv nor oc. Weic naaiv mbuo mbuo mv dungx piatv domh qangx, dongh jienv jiex nyei ziangh hoc, longx nyei ziangh hoc, horpc nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh bun mbuo zoux lengc jeiv nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Baulo mbuox Ko^lo^si Saengv nyei jiu-baang mienh oc, gorngv tengx yie mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh bun qangx yie mbuo douc kuv fienx. Naaiv se benx dongh domh qangx bun taux ninh oc. Hnangv nor mbuo nyei maengc naaic, mbuo hnangv nor hnamv taux fai gorngv Ziouv bun yie mbuo maaih qangx douc kuv fienx. Jiex daaih wuov norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux oc, maiv dungx piatv tin-dorngh. Oc, naaiv benx domh piatv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix borqv jienv hoqc taux gorngv mv dungx piatv qangx. Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh yiem mbuo nyei maengc naaic, maaih ziangh hoc mbuo piatv qangx. Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh mv daaih gorngv maaih ziangh hoc piatv qangx hnangv, nyungc baav piatv naaic, dangh baav hnangv mbuo aengx nzuonx mingh aengx haih zorc nyei nyungc qangx naaiv. Mv baac yiem mbuo nyei maengc naaic za'gengh maaih camv nyei dongh mbuo piatv, dongh gengh mbuo haih korv-fiqv. Mv daaih gorngv yietc liuz mbuo hnamv nzuonx dongh mbuo piatv nyei, mbuo gengh hnamv jiex eix gorx mbuo piatv nyei. Mbuo gengh haiz maaih guaax hnyouv gorx yiem mbuo nyei maengc weic zuqc mbuo piatv nyei. Yietc liuz guaix jienv mbuo nyei hnyouv dongh mbuo piatv nyei. Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh maaih nyungc nyei, yiem mbuo hnyouv naaic maaih nyungc guaix jienv. Mbuo maaih qangx mbuox mienh taux kuv fienx oc, mv baac mbuo mv koi nqoi mbuo nyei nzuih. Dieh nzunc mbuo haiz taux dauh mienh, ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv. Yietc liuz maaih guaix jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo buatc mienh buangh zuqc kouv naanc oc, mbuo zoux sic taaih jangx mbuo mv guen mv goux nor, juangc jienv laangz mienh fai haaix nor fai oc, liuz dauh mienh nzuonx seix mi'aqv oc, mbuo gengh hnamv nzuonx. Mbuo buatc mienh maaih qangx oc, mbuo oix gorngv oc, hnangv hmuangv doic, mbuo nyei domh mienh, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei auv-jueiv, mbuo buatc mienh mbuo maaih qangx gorngv oix mbuox ninh mbuo taux mbuo nyei hnyouv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Mv baac mbuo mv koi mbuo nyei nzuih gorngv. Mv gunv gorngv weic haaix nyungc oc, mbuo mv koi mbuo nzuih gorngv, ninh mbuo nzuonx seix mingh. Mbuo buatc mienh bungx sing bungx qiex nyei nyiemv weic zuqc mbuo horpc zuqc gorngv nyei, mbuo mv gorngv, mbuo piatv qangx. Maiv gunv weic haaix nyungc mbuo piatv oc, weic maaih deix gorngv mv kungx, maaih deix gorngv gamh nziex mv oix gorngv, maaih deix gorngv mv cau fiem taux, mv gunv taux. Mv gunv weic haaix nyungc oc, mbuo mouz laanh mienh maaih ziex nyungc qangx yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun mbuo maaih qangx, mv zeiz ca'bouc. Mbuo mv hiuv Tin-Hungh mienh nor, gaav laaic duqv ca'bouc yiem mbuo nyei maengc naaic. Oc, mbuo buatc taux mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo duqv qangx, ninh mbuo ginv duqv zuqc qangx nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maengc longx. Mv sienx Yesu mienh naaic ninh mbuo hnangv nor hnamv. Duqv qangx mv baac ginv dorngc nor, ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo maengc mv benx. Ninh mbuo naaic ninh mbuo hnangv nor buatc taux. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, yiem Ging-Sou naaic buangv nzengc mienh piatv qangx, piatv qangx sienx Yesu, piatv qangx zoux Ziouv nyei gong, piatv qangx zoux longx, piatv qangx zoux kuv sic, piatv qangx gan longx Tin-Hungh. Yaac maaih mienh camv nyei yiem naaiv Ging-Sou oc, mv piatv qangx. Ninh mbuo zoux duqv zuqc dongh horpc nyei ziangh hoc, longx nyei ziangh hoc, kuv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun nyei, ninh mbuo zoux kuv sic dongh norm ziangh hoc naaic. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hnangv haaix nor haih ging jienv hnyouv oc, dongh Tin-Hungh bun qangx mbuo nyei, bun mbuo mv piatv zoux ei jienv Ziouv nyei za'eix, haih zoux horpc Ziouv nyei hnyouv orqc. Hnangv nor mbuo zuqc mangc gaax Ging-Sou hnangv nor njaaux taux mbuo. Da'yietv nyungc mbuo juangc jienv mangc orqc, Ging-Sou gorngv camv nyei taux mienh piatv qangx. Yie oix saauv camv nyei bun mbuo mangc orqc, piatv qangx nyei mienh nyei naaiv Ging-Sou bun mbuo mangc buatc cing nyei. Yiem Noyaa nyei ziangh hoc, baamh mienh maaih qangx goiv hnyouv, maaih qangx bieqc nzangv ndaangc wuom yiemx lungh ndiev. Noyaa longc 120 hnyangx donv ninh mbuo gorngv Tin-Hungh oix mietc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Yiem wuov Tin Deic Douh Sou 6 zaang mingh taux 9 zaang gorngv jienv mengh nyei, Tin-Hungh buatc lungh ndiev mienh zoux waaic jienv mingh, mienh kungx oix zoux doqc zoux orqv nyei sic hnangv. Tin-Hungh mangc lungh ndiev orqc, buatc waaic buangv nzengc, weic zuqc baamh mienh yietc zungv kungx oix zoux orqv nyei sic hnangv. Liuz Tin-Hungh mbuox Noyaa oix zuqc gomv poux nzangv daaih yiem wuov mbong gu'nguaaic, liuz oix njoux ninh mbuo. Mienh camv nyei orqc, duqv wuov Noyaa donv ninh mbuo. Weic zuqc dongh norm ziangh hoc naaic mv gaengh duih jiex mbiungc, ga'ndiev ndau naaic wuom mv gaengh baetv cuotv jiex. Norm ziangh hoc naaic hnangv nor, wuov nzunc hnoi Noyaa donv ninh mbuo, mbuox ninh mbuo, mienh camv maiv daan daanh ninh. Mienh camv jatv Noyaa, mv duih jiex mbiungc, guaih gormv norm nzangv yiem mbong zoux haaix nyungc. Ninh mbuo lorz orqc, ninh mbuo mv daan hnangv, ninh mbuo corc baamz jienv zuiz mingh. Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo bungx sieqv bungx dorn, zoux cing-jaa nyanc orv hopv diuv, ninh mbuo daaih zoux daaih guei jienv baamh gen mingh, zuov taux mbiungc-suiv imx yiemx jienv mingh orqc. Liuz Tin-Hungh dorh Noyaa caux ninh hmuangv doic bieqc nzangv mingh. Liuz Tin-Hungh guon jienv nzangv nyei gaengh, wuom yiemx taux, ninh mbuo daaih jangx taux, mbuo buatc taux yietc zungv lungh ndiev mienh piatv, mbuo buatc taux piatv mv duqv bieqc nzangv, piatv mv duqv njoux, piatv ndortv ninh mbuo nyei maengc. Mbuo buatc duqv cing gorx da'yietv nyungc, mienh piatv ninh mbuo nyei domh piatv hnangv nor. Da'nyeic nyungc mbuo buatc taux domh piatv orqc, gorngv taux So^ndom caux Go^mo^laa Zingh nyei mienh piatv qangx goiv hnyouv. Naaiv yiem Tin Deic Douh Sou 19 zaang, Tin-Hungh oix mietc So^ndom caux Go^mo^laa Zingh, weic zuqc ninh mbuo zoux orqv nyei zuiz, zoux orqv haic nyei zuiz. Tin-Hungh mbuox Apc^laa^ham ninh oix mietc ninh mbuo. Apc^laa^ham orqc tengx naaiv norm zingh nyei mienh tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Apc^laa^ham gorngv, Se gorngv maaih 50 dauh mienh nor, meih mv dingc ninh mbuo zuiz haah? Tin-Hungh gorngv, Se gorngv maaih 50 dauh nor, mv dingc. Ninh tov jienv mingh, tov jienv mingh, tov jienv mingh. Ninh gorngv, Se gorngv maaih 10 dauh mv zoux zuiz nyei naaic nor, meih yaac mv dingc ninh mbuo zuiz haah? Tin-Hungh gorngv, Se gorngv maaih 10 dauh yiem wuov norm laangz nyei mienh, yiem So^ndom Go^mo^laa Saengv, yie yaac mv dingc ninh mbuo zuiz. Liuz wuov zuqc hnoi fin-mienh njiec daaih orqc, fin-mienh mingh taux naaic norm zingh. Naaic norm zingh nyei mienh orqc, ninh mbuo oix caa fin-mienh. Ninh mbuo oix caa fin-mienh orqc, mbuo buatc taux liuz Tin-Hungh, mv deix fin-mienh mbuox Lotv orqc, caux jienv ninh nyei auv caux jienv ninh fu'jueiv gorngv, Maaih hmuangv doic, maaih haaix dauh baac maaih cien-ceqv muoz-doic mbuox ninh mbuo yietc zungv cuotv. Cuotv liuz Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo zuiz. Mbuox ninh nyei dieh deix muoz-doic orqc, mv maaih haaix dauh cuotv. Zengc ninh ganh caux ninh auv caux i dauh sieqv cuotv. Cuotv jienv ndaamv-jauv ndaamv-jung orqc, mbuo buatc taux ndaamv-jauv ndaamv-jung ninh auv yaac hamh nzuonx, weic zuqc yiem wuov orqv nyei dorngx naaic maaih ziex nyungc mbuo hnyouv haih hanc, huin nqaang nzuonx orqc, mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv benx nzauv. Ih zanc se gorngv mbuo oix mangc taux nzauv nyei wuom-domh, mbuo haih mingh mangc duqv taux deix dorngx. Naaic mbuo mangc taux deix dorngx, mbuo mangc taux orqc, norm wuom-domh naaic maaih nzauv camv gorx, meih zueiz jienv naaic wuom-domh mv baac meih mv haih ndortv njiec, meih mbiouh jienv gu'nguaaic. Ih zanc mbuo haih mingh mangc taux naaic. Mv daan hnangv orqc, i dauh sieqv orqc, dorh jienv mv zuqc hnoi zengc ninh ganh caux i dauh sieqv hnangv, zengc Lotv caux i dauh sieqv hnangv. Tin-Hungh haih njoux ninh mbuo cuotv wuov waaic nyei deic-bung, waaic nyei laangz, waaic nyei mungv. Mv baac Tin-Hungh mv haih yienc ninh mbuo nyei hnyouv, weic zuqc ninh mbuo mv ginv goiv yienc orqc. Ninh mbuo gorngv, Mbuo naaiv waaic gorx nyei mienh, cuotv daaih norm laangz nyei mienh naaic, mv maaih haaix dauh longc mbuo. Nduov mbuo nyei die hopv diuv nquin daaih caux mbuo nor duqv mi'aqv. Liuz ninh gengh mbuo gengh i muoz hnangv nor zoux orqc, nduov ninh die daaih hnangv nor zoux. Liuz ninh mbuo duqv i dauh, yietc dauh sieqv duqv yietc dauh dorn daaih. Maaih dauh dorn orqc, duqv dauh dorn heuc Mo^apc, maaih dauh dorn heuc Am^nen. Weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz orqv haic nyei zuiz orqc, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz 10 doic mienh. 10 doic mienh mv bun buoqc zaangc Tin-Hungh. 10 doic mienh mv duqv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh orqc. Zuov taux Lu^te wuov doic orqc, mbuo buatc taux benx Mo^apc nyei mienh. Corc mbuo doqc taux Lu^te buonv sou nor mbuo hiuv duqv orqc, Lu^te 11 doic mienh. Se aengx Tin-Hungh aengx koi qangx bun ninh nzuonx benx Tin-Hungh nyei douh zong. Mbuo mangc taux orqc, So^ndom caux Go^mo^laa mienh piatv mv goiv hnyouv, mbuo buatc taux orqc, zuqc mietc nzengc, zuqc dingc nzengc zuiz, m'daaih hnangv yiem Noyaa nyei ziangh hoc nor. Naaiv yiem wuov loz-ngaengc waac naaic camv gorx yie gorngv nzengc orqc, mv haih lorz nzengc, gorngv i kang bun mbuo buatc taux dongh mbuo jangx duqv nyei. Yiem siang-ngaengc waac buangv nzengc mienh piatv, piatv qangx orqc, piatv qangx sienx Yesu, piatv qangx zipv njoux en, piatv qangx orqc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo jangx duqv nyei, maaih nzunc nor Baulo orqc, ninh mbuo zorqv ninh mingh, zorqv ninh mingh orqc, liuz mv dauh hungh heuc Felikv nor, ninh heuc Felikv Hungh. Ninh caux ninh auv muangx Baulo zunh kuv fienx oc. Ninh gorngv, mv baac ninh piatv mv sienx Baulo. Ninh gorngv, mbuoqc naaiv gaux aqv. Baulo zunh kuv fienx mbuox ninh, ninh gorngv, Ov, meih gorngv mbuoqc naaiv gaux aqv. Ih zanc meih gunv mingh aqv. Oc, ninh mbuo zorqv ninh daaih wuonx jienv oc, liuz bun ninh cuotv daaih gorngv waac bun ninh muangx wuov. Ninh gorngv, Haaix zanc yie maaih ziangh hoc, yie aengx heuc meih daaih. Ninh gorngv, Meih gorngv kuv fienx mbuoqc naaiv gaux aqv, yie zungv diev sienx meih gorngv nyei aqv. Mv baac meih gorngv mbuoqc naaiv gaux aqv, meih gunv mingh aqv. Gong-Zoh Sou 24 zaang 24 yiemc 27 yiemc ninh gorngv, Dieh nzunc yie maaih qangx yie daaih aengx muangx kuv fienx. Zorqv mbuo doqc jienv Ging-Sou mingh oc. Yiem naaic oc, Tin-Hungh dorh Baulo mingh ganh norm dorngx mi'aqv. Ninh mv duqv haiz Ging-Sou, ninh piatv mi'aqv oc, piatv kuv fienx mi'aqv. Ninh mv maaih dieh nzunc mi'aqv. Mv nzunc ninh hnangv ninh piatv mi'aqv oc. Naaiv gengh mv zeiz za'bouc nyei. Tin-Hungh dorh Baulo mingh hnangv nor, Tin-Hungh laengz jienv oc bun Baulo oix gorngv kuv fienx bun jien fouv nyei mienh muangx. Ninh duqv muangx, ninh gorngv dieh nzunc yie daaih aengx muangx, ninh piatv dieh nzunc. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc mienh mv daan hnangv. Mbuo buatc oc, mbuo buatc butv-zoih mienh, mienh lunx mienh mbuo jangx duqv haac. Mv dauh butv-zoih mienh, mienh lunx mienh, ninh mbuo piatv ninh mv sienx Yesu. Yiem Maako Sou 10 zaang 17 yiemc mingh taux 27 yiemc. Mv dauh butv-zoih mienh lunx mienh ninh gorngv, Naaic gaax Ziouv, Ziouv, yie hnangv nor zoux se duqv njoux? Yesu gorngv, Meih zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Ninh gorngv, Mv deix lingc leiz naaiv yie ei jienv nyei. Mv baac Yesu buatc ninh oc, mauv zinh nyaanh camv, gauh camv oc. Yesu hiuv duqv ninh hnyouv nyei. Yesu buatc ninh mauv zinh nyaanh gauh camv jiex haih hiuv duqv Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo mv haih dongh dangh bun zinh nyaanh zoux ziouv, bun Yesu zoux ziouv naaic mv haih. Liuz Yesu gorngv mbuox ninh, Meih maaih nyei ga'naaiv maaic nzengc liuz bun mienh jomc mienh. Weic zuqc Yesu mv gorngv njiec mbuox haaix dauh oc, sienx Yesu naaic mv zuqc maaic haaix nyungc meih ga'naaiv. Mv baac mv dauh mienh naaiv ninh hnamv haic ninh zinh nyaanh. Liuz weic zuqc ninh benx yietc dauh mienh lunx mienh, ninh za'naaic, Ging-Sou ninh gorngv ninh za'naaic soux-soux nyei leih Tin-Hungh go mi'aqv. Ninh piatv qangx, piatv njoux en weic zuqc ninh mauv baamh gen nyei ga'naaiv. Mbuo mangc Maako Sou 10 zaang 17 yiemc taux 27 yiemc. Mbuo buatc oc, Baulo mingh zunh kuv fienx oc, ninh mingh taux norm laangz heuc Aa^ten Zingh, Athens. Ih zanc mbuo mingh taux naaic nor mbuo buatc m'deix ndiangx, m'deix ndiouh corc yiem nyei Athens naaic ih zanc hnangv nor. Ninh mingh taux norm Aa^ten Zingh zunh doz yiem Gong-Zoh Sou 17 zaang 22 mingh taux 23. Baulo ninh taux mingh taux zunh doz oc. Mv deix zungv naaiv dongh norm deic-bung mienh benx guei jiex nyei mienh, ninh mbuo gapv zunv daaih yiem wuov gorngv waac jiu tong. Baulo mingh taux wuov zunh kuv fienx. Baulo ziouc yiem Aa^le^o^mbatc^gaatc nyei wuic mbu'ndongx souv jienv daaih gorngv, Aa^den nyei zuangx mienh aah! Ei yie buatc meih mbuo yiem maanc sic se fioux zienh gengx singx nyei mienh. Yie mingh saau samx mangc mbuo zaangc nyei ga'naaiv, ziouc buatc norm ziec-dorngh ndingh jienv nzaangc gorngv weic maiv hiuv duqv wuov dauh zienh ziec nyei dorngx. Mv norm laangz nyei mienh, ninh mbuo maaih cong-mengh, ninh mbuo kauv hoc nyei mienh oc, ninh mbuo gorngv, Haaix nyungc zienh nyei naaiv lungh ndiev naaic yie mbuo zaangc nzengc. Zorqv jienv zienh nyei mbuox an jienv. Mv baac ninh mbuo nzauh jienv gorngv ninh mbuo piatv maaih nyungc zienh ninh mbuo mv zaangc, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo ndingh jienv gorngv, Maaih nyungc zienh dongh yie mbuo mv hiuv duqv nyei, caqv yie mbuo mv hiuv duqv zienh nyei mbuox yie mbuo yaac zaangc nyei. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, liuz Baulo za'naaic dorh norm qangx daaih gorngv mbuox ninh mbuo oc, Dongh meih mbuo zaangc jienv mv baac maiv hiuv wuov dauh zienh, yie oix zunh mbuox mbuo. Baulo gorngv dongh mbuo gorngv mbuo oix zaangc nyei mv baac mbuo mv hiuv duqv wuov dauh zienh, yie oix mbuox mbuo. Ninh gorngv Tin-Hungh dongh zeix baamh gen caux baamh gen nyei maanc muotc wuov dauh, zoux lungh zoux ndau nyei Ziouv, ninh maiv yiem baamh mienh zoux daaih nyei dinc. Yietv, ninh mbuo, ninh gorngv taux, liuz gorngv taux Yesu oc, doz benx dauh baamh mienh daaih, daic yiem ziepc nzaangc jaax, liuz da'faam hnoi ninh nangh daaih, ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx, Tin-Hungh njoux ninh mbuo naaic hnangv nor, mbuox ninh mbuo hnangv nor sienx Tin-Hungh oc. Gorngv taux naaic oc, ninh mbuo yietv haiz Baulo gorngv mienh daic liuz aengx nangh daaih, Yesu daic liuz da'faam hnoi aengx nangh daaih. Maaih deix mienh jatv ninh nyei waac oc, mv baac maaih deix gorngv, Yie mbuo aengx oix muangx meih gorngv nzunc naaiv deix sic. Mbuo buatc oc, maaih camv nyei ninh mbuo piatv njoux en. Ninh mbuo haiz Baulo gorngv nyei oc, yiem naaiv Athens naaiv, ninh mbuo guai jiex nyei deic-bung nor, ninh mbuo gorngv baamh mienh nyei kauv hoc nyei dorngx oc, ninh mbuo haiz taux kuv fienx, ninh mbuo piatv njoux en, mv baac maaih deix ninh mbuo oix muangx nyei. Ninh mbuo mv sienx oc. Yiem Lugaa Sou mbuo buatc taux, yiem Lugaa Sou 9 zaang 57 mingh taux 62 oc, mienh maaih qangx zoux Yesu nyei sai-gorx, mv baac ninh mbuo laanh laanh mienh jaiv sin. Mbuo buatc Yesu gorngv taux buo dauh mienh. Yesu gorngv, Daaih gan yie maah! Daaih gan yie maah! Daaih gan yie maah! Yesu heuc ninh mbuo daaih zoux ninh nyei sai-gorx, mv baac mbuo buatc ninh mbuo hnangv nor jaiv sin oc. Maaih deix dorh hmuangv doic daaih jaiv sin, maaih deix gorngv, Yie kotv dorngx jienv jaa. Maaih deix gorngv, Yie dorh gong daaih zoux oc, yie mv kungx. Maaih deix dorh mauv nyei jauv oc, daaih gorngv taux daaih dangv jienv ninh mbuo. Maaih dauh corc gorngv duqv yaauc nyei, O, bun yie nzuonx mingh biopv dangh nyei die, bun daaih nzuonx mingh biopv dangh nyei domh mienh, yie daaih gan meih. Se gorngv meih mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo nyei fingx mienh nor, meih gorngv, O, naaic mv benx nyungc oc. Se gorngv meih die meih maa daic mingh nor, meih biopv liuz ninh mbuo gan Yesu mingh naaic mv benx nyungc. Mv baac naaic ninh gorngv nyei eix leiz naaic mv zeiz hnangv nor, meih zuqc hiuv duqv ninh mbuo fingx nyei waac-meiv. Naaic ninh gorngv nyei eix leiz naaic yiem wuov fingx naaic, meih maa mbuo daic mingh nor, ninh mbuo se daaih bun meih nyei nzipc liouh meih. Mbuo jangx duqv dorn-faix dingx laaih mingh wuov, ninh die mv gaengh daic, ninh gorngv bun yie nyei buonc yie nor. Ninh gorngv nyei eix leiz yie funx gorngv meih daic mi'aqv. Mbuox ninh die gorngv yie funx meih daic mi'aqv, bun nyei buonc yie. Mv dauh mienh naaiv ninh gorngv yie oix zuov jienv oc, nyei die nyei maa mbuo daic liuz bun liuz ninh mbuo nyei buonc yie, paaiv ninh mbuo buonc bun liuz yie nor, yie se daaih gan Ziouv. Mbuo haiz ih jaax hnoi maaih oc, o, zuov jienv nyei die nyei maa daic liuz daaih sienx Ziouv, zuov liuz ninh mbuo bun liuz ninh mbuo nyei buonc yie, yie se daaih sienx Ziouv. Haaix doic mienh maaih nyei oc. Liuz mv deix buo dauh mienh piatv mv zoux Yesu nyei sai-gorx, mbuo buatc taux oc. Yesu gorngv taux gorngv haaix dauh zoux, haaix dauh zoux mbuo nyei laangz zong nyei mienh. Yiem wuov Lugaa Sou da'10 zaang, ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu gorngv, maaih dauh mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh njiec Ye^li^ko Zingh, mingh gau oc, zuqc janx-zaqc caangv, liemh zeih ciev nzengc, zorqv ninh mborqv zuqc mv nangh mv daic nyei guangc jienv wuov. Ziang naaic mingh mi'aqv oc, sai mienh oc, mbuo buatc sai mienh ninh jiex jauv oc, ninh buatc ninh yaac mv guen mv goux. Liwai mienh jiex jauv ninh yaac buatc, buatc maaih qangx tengx nyei, ninh yaac maiv tengx. M'daaih hnangv sai mienh nor, mv baac maaih dauh Saa^maa^lie Janx jiex jauv, buatc dauh janx-zaqc mborqv mun nyei mienh, ninh ziouc korv-lienh haic tengx. Maaih qangx oc, maaih qangx zoux Ziouv nyei gong hnangv nor. Zoux sai mienh naaic, Tin-Hungh nyei mienh oc, horpc zuqc tengx, horpc zuqc zoux gong aqv. Ninh mv guen mv goux mv tengx, maaih qangx tengx ninh mv tengx. Mv dauh Liwai mienh, Tin-Hungh nyei bou nyei mienh oc, ninh yaac maiv tengx. Mv baac dongh wuov Saa^maa^lie Janx, dongh mienh mangc daiv mangc piex nyei mienh, mv nyungc fingx nyei mienh naaic, mienh zungv mv mingh ninh mbuo laangz. Taux ninh mbuo laangz zuqc wingc gormx ninh mbuo nyei mienh mangc aiv mienh, mv baac ninh corc tengx. Mv dauh mienh oc, benx mbuo nyei laangz zong nyei mienh aqv. Hnangv nor, mienh naaic gaax maaih dauh mienh gaax, yie mbuo laangz zong mienh haaix dauh oc? Yesu dorh norm waac-beiv daaih mbuox taux ninh mbuo. Naaiv mbuo buatc taux piatv qangx aqv. Piatv qangx fu-sux oc, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Yiem ziepc nzaangc jaax wuov dauh janx-zaqc mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv nqaengc jiex piatv qangx nyei mienh. Yiem ziepc nzaangc jaax wuov dauh janx-zaqc oc, i dauh janx-zaqc, ninh mbuo maaih qangx fih hnangv nyei. Maaih dauh ginv sienx, maaih dauh ginv ki. Yiem Matv^tai Sou 27 zaang 38 mingh taux 44 oc, ninh gorngv, maaih dauh mbuo buatc Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax yiem mbu'ndongx, maaih dauh yiem ba'guai, maaih dauh yiem ba'kuang oc, mbiaauc maengx zaaix maengx. Maaih dauh gorngv ki Yesu, ninh gorngv, Meih gengh Yesu nor oc, njoux meih ganh, njoux yie mbuo. Ninh hnamv jienv minc zinh naaic, ninh gorngv, Yie mv oix daic. Yie mv oix daic. Yie janx-zaqc mv baac yie mv oix daic oc. Yie mv daan gorngv yie mv laengz nyiemc gorngv yie zoux janx-zaqc mienh hnangv. Mv daan gorngv yie mv nyiemc gorngv yie zoux zuiz-mienh hnangv. Yie zungv oix daic. Se gorngv meih gengh Tin-Hungh nor, njoux yie, bun yie mv zuqc daic, bun yie baamz jienv zuiz mingh. Ninh hnamv naaic hnangv nor dauh. Mv baac wuov dauh ninh hnamv, ninh gorngv, Yie zuiz-mienh, yie zic duqv daic. Yesu nor, ninh cing-nzengc nyei, ninh mv horpc zuqc daic, mv baac yie zic duqv daic. Hnangv nor, Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie. Yie sienx meih gorngv nyei waac weic zuqc haaix nyungc oc? Meih gorngv nyei sic, mienh ding meih yiem ziepc nzaangc jaax, meih gorngv mbuox Zaangc Diex, tov meih guangc ninh mbuo zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. I dauh janx-zaqc naaiv maiv haaix nyungc ndongc naaiv nqaengc oc, gorngv taux piatv qangx. Qiex aav lamh dangx aqv, mbuo aav lamh daic aqv oc. Maaih qangx fih hnangv nyei, maaih dauh piatv qangx, maaih dauh mv piatv qangx. Yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, mbuo maaih qiex, mbuo maaih qangx nyei, maiv dungx piatv oc. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux oc, Ging-Sou heuc mbuo mv dungx piatv qangx. Mv dungx piatv qangx oc. Da'yietv mbuo buatc taux yiem Ging-Sou oc, mbuo buatc taux loz-ngaengc waac nyei mienh hnangv nor piatv qangx, siang-ngaengc waac mienh hnangv nor piatv qangx. Ging-Sou heuc mbuo sienx Yesu mienh maiv dungx piatv qangx. Nyungc-nyungc maaih dingc nyei cun-ciou, yiem lungh ndiev maanc sic maaih dingc nyei ziangh hoc. Gorngv Seix Zaangc Sou da'3 zaang da'1 yiemc gorngv, sienx Yesu mienh haih zanc-zanc longx qangx, haih zanc-zanc maaih qangx zoux kuv sic. Maaih zoux kuv sic qangx meih zuqc zoux. Gaa^laa^tie Sou da'6 zaang da'10 yiemc gorngv, hnangv naaic, haaix zanc maaih qangx mbuo oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh, lengc jeiv nyei oix zuqc tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv nyei mienh. Mbuo mangc Lugaa Sou da'10 zaang 33 yiemc, Yo^han Sou da'9 zaang da'4 yiemc, E^fe^so Sou da'5 zaang 16 yiemc, Ko^lo^si Sou da'4 zaang da'5 yiemc, 2 Ti^mo^tai Sou da'4 zaang da'2 yiemc, heuc mbuo mouz laanh mienh oix zuqc longc qangx zoux kuv sic. Kuv sic hnangv nyei oc. Kuv sic naaic zoux Tin-Hungh nyei gong, lorz qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei kuv fienx, lorz qangx zoux bun mienh haih buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Maiv piatv qangx nyei mienh za'gengh maaih camv nyei naaiv Ging-Sou oc, yie bun mbuo mangc taux Yo^su^waa oc, mbuo buatc taux Yo^su^waa paaiv mienh, mbuo jangx diev, daauh nzunc oc, Mose paaiv 12 dauh mienh mingh. Mingh liuz nzuonx daaih oc, 10 dauh mienh gorngv-baeqc, i dauh mienh gorngv zien hnangv. Liuz nqa'haav Mose daic liuz oc, Yo^su^waa zoux bieiv. Liuz Yo^su^waa hiuv duqv oc, Yo^su^waa paaiv i dauh mienh mingh Ye^li^ko Zingh. Yo^su^waa paaiv i dauh mienh mingh Ye^li^ko Zingh, mbuo mienh waac gorngv heuc caaiv juoqv nyei mienh mingh Ye^li^ko Zingh. Mingh taux wuov oc, Mv dauh sieqv dorn ninh maaic sin nyei mienh, mv baac ninh biauv naaic yiem wuov laatc ga'hlen. Mv baac ninh haiz taux Tin-Hungh nyei qaqv, haiz taux Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, ninh hnyouv jiez gorn sienx Tin-Hungh. Liuz wuov nzunc hnoi ninh hnangv nor zoux oc, Le^hapc oc. Le^hapc ninh ginv tengx mv deix i dauh mienh, ninh mbuo maaih i dauh mienh zaah deic-bung taux naaiv dauh oc. Liuz hiuv duqv wuov norm deic-bung nyei baeng daaih lorz ninh mbuo, ninh dorh mv deix i dauh mingh bingx jienv ninh guaaic biauv. Liuz wuov nzunc hnoi ninh gorngv ninh hnangv nor tengx oc, ninh sienx, dorh mv deix i dauh mienh bingx jienv liuz, ninh maaih qangx ginv sienx Yesu yaac ginv njoux ninh ganh nyei hmuangv doic oc. Ninh gorngv mbuox wuov deix oc, se gorngv yie tengx meih mbuo nor oc, dih hnoi yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ndongc haaix bun yie mbuo guoqv mbuo. Weic zuqc yie mbuo gamh nziex gorx, yie mbuo nyei laangz mienh, yie mbuo nyei naaiv Ye^li^ko Zingh naaic maaih laatc ndongc naaiv ndongc, mv baac mv maaih haaix dauh muoz-doic mborqv jaax. Yie mbuo gamh nziex gorx weic zuqc haiz taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic dorh mbuo cuotv wuov I^yipv Deic-Bung naaic hnangv nor. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun yie mbuo nyei guoqv mbuo, bun yie mbuo deic-bung mbuo. Mv baac se gorngv mbuo mborqv duqv hingh nor, tov mbuo jangx jienv yie mbuo, bun nyungc jangx-hoc yie mbuo an jienv naaiv, zorqv mbuo mborqv taux yie mbuo naaiv norm zingh oc, mbuo mv duqv hoic yie mbuo hmuangv doic. M'deix i dauh zaah deic-bung nyei mienh gorngv, Zeiz nyei, yie mbuo maaih jangx-hoc bun mbuo. Haaix dauh yiem norm biauv nyei mienh oc, yie mbuo mborqv hingh nor, yie mbuo mv hoic mbuo nyei maengc. Ninh gengh hnangv nor zoux oc. Rahab oc, ninh njoux deix i dauh. Liuz ninh mv daan njoux deix i dauh, ninh sienx Tin-Hungh oc. Ninh maaih qangx ginv sienx Ziouv yaac ginv njoux ninh ganh caux ninh nyei hmuangv doic. Meih hnamv gaax, o, ninh mbuo daaih baac yie mbuo sueih binc ninh mbuo nor, ziangh norm laangz mienh daic nzengc aqv. Ninh oc, mv daan dongh naaiv ninh nyei maengc jiez gorn naaic benx dongh nyungc mienh. Mv baac meih weic zuqc ninh sienx Yesu daaih oc, ninh benx Yesu nyei douh zong. Corc mbuo doqc Siang-Ngaengc Waac, ninh benx yietc dauh m'sieqv dorn, benx Yesu douh zong nyei mienh. Naaiv mbuoqc horngh Tin-Hungh zoux nyei gong oc. Mv daan hnangv oc, ninh maaih qangx nor, mbuo buatc taux Yo^su^waa oc. Yo^su^waa ninh gorngv mbuox ninh mbuo hnangv nor, ninh gorngv yiem naaiv Yo^su^waa Sou 2 zaang 8 yiemc taux 19 gorngv, Ih zanc tov meih mbuo ziangv jienv Ziouv, ninh gorngv ziangv jienv Ziouv loz-hnoi ninh mbuo nyei waac hnangv nor gorngv laengz waac. Meih mbuo oix zuqc zoux longx bun yie caux yietc biauv mienh. Liuz wuov nzunc hnoi oc, zungv maiv hiuv duqv oc, mbuo buatc taux ninh gengh hnangv nor, ei jienv naaic ninh ginv oc, liuz ninh mbuo gengh laengz jienv zoux. Ninh mbuo bieqc mingh oc, mbuo jangx taux ninh mbuo yangh jauv, yangh jauv, yangh jauv laatc mbaang oc, bieqc mingh taux ninh mbuo yietc zungv oc, ninh mbuo hingh. Mv baac mv buonc mienh duqv njoux weic zuqc ninh mbuo ginv oc, weic zuqc ninh ginv piatv qangx nduqc dangv hnangv yiem ninh maengc. Ninh njoux taux naaic hnangv nor oc. Yiem Da'nyeic Hungh Douh Sou 5 zaang 1 yiemc taux 3 yiemc, mbuo buatc taux oc, Tin-Hungh oc, ninh weic zuqc I^saa^laa^en Mienh mv muangx waac, Tin-Hungh bun ganh fingx mienh zorqv ninh mbuo mingh zoux nouh. Zorqv ninh mbuo zoux nouh mingh oc, liuz mv dauh sieqv oc, lunx nyei, ninh mbuo zorqv ninh mingh zoux nouh. Mv baac ninh zoux nouh oc, ninh doix zuqc ninh benx Naa^aa^man nyei, yiem wuov Se^lie Hungh oc, zoux dauh domh baeng-bieiv. Mv baac ninh nyei auv oc, duqv mv dauh sieqv daaih yiem I^saa^laa^en Deic-Bung tengx ninh zoux nouh. Mv dauh baeng-bieiv naaiv hungh taaih haic ninh oc. Ninh taaih haic ninh mv baac ninh maaih gomh huv baengc. Ninh maaih gomh huv baengc liuz nor, mv dauh sieqv gorngv mbuox ninh, Se gorngv meih hiuv duqv yie mbuo nyei deic-bung nyei mienh, ih zanc mbuo zorqv yie daaih zoux nouh oc, mv baac se gorngv meih hiuv duqv yie mbuo deic-bung nyei mienh maaih mienh douc waac nyei mienh, se gorngv meih mingh taux naaic nor, ninh mbuo haih tengx meih, bun meih haih, bun meih nyei baengc haih longx. Mbuo jangx jienv oc, mv dauh mienh ninh gengh dorh jienv jiem, dorh jienv nyaanh, dorh jienv baeng mingh wuov oc. Mingh taux liuz E^li^saa gorngv mbuox ninh, njiec ndiev ndoqv nzaaux sin duqv nor, ninh qiex jiez gorngv mv fungc wuov. Ninh gorngv, Yie zoux baeng-bieiv, zoux hlo, zoux maaih mengh hoc nyei mienh. Yie daaih ndongc naaiv go, yie mbuo deic-bung nyei ndoqv ndongc wuov yaauc, ndongc wuov nongx. Mv gorngv yie mingh nzaaux, mbuo nyei ndoqv ndongc naaiv mv yaauc, gorngv heuc mingh nzaaux liuz nor, cuotv daaih naaiv nongx aqv. Mv baac ninh nyei bou gorngv mbuox ninh gorngv, Meih daaih ndongc naaiv go, meih daaih ndongc naaiv go oix meih baengc nongx gunv zoux maah! Ninh mingh zoux liuz ninh gengh longx daaih oc. Liuz mbuo buatc E^li^saa nyei bou oix longc nyaanh daaih tiux jienv mingh gorqv-baeqc ndiev. Ninh gorngv, Ov, nyei ziouv longc deix nyaanh aqv. Ninh nyei gomh huv baengc aengx jiex dongh dauh ninh bou. Mbuo doqc taux naaic, mbuo buatc mengh nyei oc. Yiem Da'nyeic Hungh Douh Sou 5 zaang mbuo buatc taux mengh nyei hnangv nor. Mv dauh sieqv naaiv ninh gorngv, Mbuo zorqv yie zoux nouh. Yie hiuv duqv mv baac yie mv mbuox meih. Mv zeiz oc. Ninh hiuv duqv oc, ninh gorngv mbuox, mv gunv gorngv ninh mbuo zorqv ninh daaih zoux nouh, mv baac ninh gorngv mbuox dauh ninh nyei nouh nyei ziouv nyei, mbuox taux ninh nyei zoux ziouv nyei mienh, Ih zanc meih hnamv dauh ninh nzuonx daaih, ninh duqv ninh baengc zorc longx liuz, ninh haih zoux longx bun dauh nouh sieqv oc. Mbuo hnamv zaic nyei. Naaiv daan hnangv mbuo buatc taux Ne^he^maa yaac fih hnangv nyei. Mv piatv qangx nyei mienh oc. Ne^he^maa ninh haiz taux gorngv Ye^lu^saa^lem Zingh nyei laatc mbaang nzengc. Ninh daux gaux tov Tin-Hungh koi qangx bun ninh, liuz ninh tov hungh diex oc bun ninh, bun ninh mingh taux oc, ninh caux jienv ninh nyei baeqc fingx ceix laatc jiex daaih, liuz bun ninh mbuo jiez gorn buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem Ne^he^maa Sou 2 zaang, yiem E^se^se haiz Mo^nde^kai, mbuo buatc E^se^te, mbuo buatc nyei oc. E^se^te ninh gorngv ninh haiz Mo^nde^kai gorngv, Ov, mv dauh Ne^men naaiv, mv dauh He^men naaiv ninh oix daix oix mietc nzengc mbuo nyei fingx mienh. Ninh gorngv, Hnangv nor mbuo zei jienv buo hnoi buo muonz mv duqv nyanc oc. Yie mbuox hungh. Liuz ninh mbuox hungh oc, hiuv duqv daaih ninh zoux zingh nyeic mbuo doqc Lu^te buonv, E^se^te buonv sou mbuo buatc taux oc. Yiem E^se^te Sou 4 zaang taux 7 zaang mbuo buatc taux mengh nyei. Liuz ninh njoux ninh baeqc fingx mienh, weic zuqc ninh maaih qangx, ninh gengh ei jienv zoux, mv gunv gorngv ninh nyei maengc oix zuqc daic. Se gorngv ninh mingh taux hungh wuov, hungh mv zipv ninh nor, ninh zuqc daic. Mv baac ninh mingh weic zuqc ninh oix hnangv nor zoux nyei gong njoux taux ninh mbuo baeqc fingx mienh. E^se^te oc, mbuo buatc taux ninh zoux nyei gong hnangv nor maaih qangx oix zuqc zoux. Mbuo buatc taux naaiv yiem Siang-Ngaengc Waac oc, yiem Siang-Ngaengc Waac maaih dauh mienh heuc Aa^mbo^lo. Aa^mbo^lo naaiv yiem wuic dorngh zunh doz ninh njaaux duqv longx gorqv. Mv baac ninh mv hiuv duqv nzengc Ging-Sou. Ninh mv hiuv duqv toux Ging-Sou, mv baac dongh ninh hiuv nyei ninh gengh a'hneiv gorngv zunh. Mv baac maaih i hmuangv mienh nor heuc Mbetc^sin^laa caux Aa^kuin^laa oc, haiz ninh gorngv ziouc zipv ninh mingh ninh mbuo biauv, aengx gorngv Tin-Hungh nyei jauv mbuox ninh gauh zunh duqv nzoih. Ninh maaih hnyouv douc Tin-Hungh nyei waac nyei oc, mv baac ninh mv bieqc hnyouv nzengc Tin-Hungh nyei waac. Liuz mv deix i hmuangv oc, maaih qangx nyei oc, dorh ninh mingh ninh mbuo biauv liuz njaaux ninh, mbuox ninh, zeiz oc, ninh douc doz nyei mienh. Mv baac ninh mv bieqc hnyouv nzengc. Liuz mv deix i hmuangv naaiv ninh mbuo duqv caux Baulo zoux gong oc, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac toux, hiuv duqv Tin-Hungh waac longx nyei, zorqv ninh daaih taux ninh mbuo biauv daaih, heuc ninh zipv ninh mbuo daaih taux ninh biauv liuz aengx njaaux ninh, bun ninh gauh haih hiuv duqv nzoih Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mangc Gong-Zoh Sou 18 zaang 26 yiemc. Maiv piatv qangx longc duqv horpc qangx, ginv duqv zuqc nyei qangx naaic, yiem naaiv naaiv gengh buangv nzauc Tin-Hungh nyei qangx naaic. Maaih qangx nyei ziangh hoc naaic oix zuqc ei jienv Singx Lingh aqv. Mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc naaic mbuo zuqc ei jienv Singx Lingh koi daaih nyei jauv bun mbuo zoux. Yie gorngv mbuox mbuo mienh, yie maaih qangx nzunc haih zunh kuv fienx, haih mbuox kuv fienx, dorng zuangx nyei yie mbuox mbuo taux kuv fienx nyei jauv, mbuox taux dorng jaa nyei jauv oc. Mv baac buonv-deic nyei maengc yie maaih qangx mbuox mienh taux kuv fienx. Caux yie zueiz jienv dieh mv baac yie hnamv ziex nyungc nyei oc. O, mbui haic, mienh gorngv daaih ninh muangx haic. O, naaiv mv oix nyauv ninh. Yie za'naaic mv gorngv kuv fienx mbuox ninh oc. Nzuonx daaih guaix jienv nyei hnyouv, guaax jienv nyei hnyouv taux ih zanc yie gorngv mbuox mbuo oc. Liuz yie naaiv yie mingh gorngv, yie mv gunv mingh taux ndaauv baac yie maaih qangx gorngv waac, yie zuqc gorngv mbuox mienh taux kuv fienx. Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Mbuo benx zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv. Mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux. Naaiv mbuo mv dungx piatv qangx oc. Qangx jiex liuz gengh piatv mi'aqv. Maiv haih aengx nzuonx mingh, aengx nzuonx nzunc mingh oc. Aengx yietc mouh yietc setv zoux nzunc nyungc qangx nyei. Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi zueiz jienv naaiv oc, mbuo mv maaih dieh nzunc dongh mv deix mienh aengx zueiz jienv naaiv mi'aqv. Mv maaih nzunc qangx mi'aqv. Naaiv gengh jienv nyei oc. Oix zuqc longc Tin-Hungh bun mbuo nyei cong-mengh samx duqv nyungc-nyungc dongh qangx dongh mbuo maaih nyei, mv maaih pou-tong oc. Maaih dauh mienh gorngv, Yie maaih qangx longx haic. Gorngv hnangv naaic, Tin-Hungh bun norm qangx meih longx haic. Nyungc-nyungc qangx oix zuqc bangc Singx Lingh, oix zuqc bun Tin-Hungh koi nqoi daaih bun mbuo zoux. Maaih qangx mbuo mingh ndau huox mbuo buangh zuqc mienh naaic mv zeiz ca'bou. Maaih ziex nyungc qangx mbuo buangh zuqc naaic, Tin-Hungh lengc jeiv liuc leiz ziangx bun norm qangx mbuo, mbuo buangh zuqc deix mienh, bun mbuo haih juangc jienv oc, haih dorh nyungc Tin-Hungh nyei waac daaih kuinx ninh mbuo, orn ninh mbuo nyei hnyouv. Sienx Yesu mienh da'faam nyungc oc. Sienx Yesu mienh mbuo hnangv haaix nor simv jienv maiv piatv qangx. Piatv qangx nyei jaax-zinh gengh ndongc haaix hniev. Yie gorngv mbuox mbuo oc, piatv qangx yietc dangh hnangv oc, benx ziangh maengc nyei jauv. Se gorngv oc, se gorngv Saa^kitv piatv maiv mingh lorz Yesu, se gorngv piatv dangh qangx hnangv, ninh piatv mv duqv njoux en. Naaiv naaic hnangv nor, piatv qangx ndongc naaiv jienv aac. Yie doqc Ging-Sou bun mbuo muangx oc. Lugaa Sou 19 zaang 1 yiemc taux 10 yiemc gorngv, Yesu oc bieqc Ye^li^ko Zingh nyei laangz, oix yangh jienv jauv jiex mingh. Yiem wuov maaih dauh mienh zoux siou nzou nyei bieiv zeiv, mbuox heuc Saa^kitv. Ninh yaac butv zoih mienh. Ninh oix mangc gaax Yesu hnangv haaix nor. Mv baac Saa^kitv aiv haic. Mienh camv torngv jienv ninh. Ninh mangc maiv buatc Yesu. Ninh ziouc caangv jiex ndaangc faaux ngongh nyorx ndiangx, yiem wuov zuov jienv mangc Yesu, weic zuqc Yesu oix yangh naaic diuh jauv jiex. Mbuo hnamv gaax maah oc, ninh aiv gorx, mienh camv gorx, ninh mv tiux jiex ndaangc mienh faaux ndiangx mingh nor mangc mv buatc. Ninh ndongc naaiv maaih hnyouv, ninh zoux naaic, ninh gorngv, Yie zuov jienv Yesu daaih baac yie butv zoih mienh, yie siou nzou mienh, Yesu mv daaih caux yie gorngv waac, yie mv zeiz zorc. Ninh ganh oix mingh lorz Yesu. Ninh hnangv caangv, Ging-Sou ninh gorngv ninh caangv jiex ndaangc mingh faaux ndiangx hlang nyei daaih liuz, ninh haih buatc Yesu. Saa^kitv huaav hlang zaangh zaang nyei, mbuo buatc taux hnangv nor, Yesu jiex taux ndiangx gorn oc, ziouc cau hmien buatc Saa^kitv. Ninh gorngv, Saa^kitv aac! Yesu hiuv duqv ninh mbuox nyei oc. Mbuo hiuv duqv, Yesu hiuv duqv nyungc-nyungc. Yesu gorngv, Gaanv njiec daaih maah! Ih hnoi yie oix mingh hitv meih nyei biauv. Njoux en taux meih nyei biauv oc ih hnoi aac. Hnangv nor, Saa^kitv huaav hlang zaangh zaang nyei njiec daaih, a'hneiv zipv Yesu. Naaiv zanc gorngv zatv zipv Yesu mingh ninh biauv, zipv Yesu zoux ninh Njoux Ziouv. Naaiv mbuo buatc taux dangh mingh taux ninh biauv hnangv, zuangx mienh buatc naaiv deix sic, ninh mbuo ziouc ngopv gorngv, Naaic laanh mienh mingh zoux zuiz-mienh nyei kaeqv aqv loh! Saa^kitv souv jienv, souv jiez sin daaih mbuo oc naaiv, Mienh camv nyei yiem ndau ngomh ngomh nyei. Yesu taux ninh biauv daaih mienh gorngv, Naaiv ninh guaih mingh taux zoux zuiz mienh. M'dauh mienh naaic pienx mienh nyei mienh, mv zingx nyei mienh. Yesu mingh naaic. Mbuo buatc ninh sienx Yesu nyei mienh hnangv nor, sienx Yesu nyei maengc hnangv nor. Saa^kitv hnangv nor ninh gorngv, Saa^kitv ninh gorngv souv jiez sin daaih. Ninh gorngv zuangx mienh hnangv nor gorngv liuz, Saa^kitv souv jiez sin daaih gorngv mbuox Ziouv, Ziouv aac, yie maaih nyei yietc zungv ga'naaiv yie oix zorqv yietc buonc bun mienh jomc mienh. Sienx Yesu mienh nyei maengc mbuo buatc goiv yienc nyei maengc. Haaix dauh sienx Yesu mienh benx goiv yienc nyei maengc. Mv maaih haaix dauh zinh ndaangc, ndaangc wuov norm ziangh hoc, ndaangc wuov dimv, ndaangc wuov norm buon oc, ninh zungv benx mienh waaic mienh, pienx mienh nyei nyaanh nyei mienh, mv zingx nyei mienh. Ninh sienx Tin-Hungh daaih ninh gorngv, Ziouv aac, yie maaih nyei yietc buonc yie oix zorqv mingh bun mienh jomc mienh. Mienh jomc mienh mv haih jaauv nzuonx oc, mv zeiz buic gong. Se gorngv yie pienx haaix dauh nyei haaix nyungc, yietc gouv yie oix buih biei gouv ninh mbuo. Goiv yienc nyei maengc. Mbuo mv haih sienx Yesu daaih corc aengx baamz jienv zuiz mingh. Mv haih aqv naaic. Mv haih gengh zien-zien sienx Yesu mienh baamz jienv zuiz mingh. Ging-Sou yiem da'yietv Yo^han Sou gorngv jienv mengh nyei oc. Mv dauh mienh zien sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo haiz ninh gorngv nyei, haiz maaih mienh dorh ninh sienx Yesu nyei fai? Haiz maaih haaix dauh gorngv gan jienv gorngv deix waac ninh sienx Yesu fai oc? Mv buatc gorngv taux naaiv oc, yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Njiec daaih maah! Ih hnoi yie mingh meih biauv. Meih zipv yie mingh meih biauv. Mv daaih gorngv zipv mingh meih biauv, zipv meih caux meih jiu tong bun cing gorngv ninh sienx Yesu. Naaiv mv maaih gorngv Yesu gorngv gan jienv gorngv liuz deix waac nor meih zoux haaix nyungc duqv nyei. Mv maaih oc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh sienx Yesu weic zuqc ninh gorngv, haiz mienh gorngv, O, meih gorngv mingh mienh waaic mienh nyei biauv oc, zeiz lorqc. Zinh ndaangc ninh mienh waaic, a'jang nor coc ninh mienh waaic lorqc. Mv baac nor hoc ninh sienx Yesu daaih ninh gorngv, Ziouv aac, yie maaih nyei yie bun yietc buonc mienh jomc mienh. Bun cing gorngv Yesu gauh jaaix jiex yie maaih nyei ga'naaiv. Yesu zoux Ziouv nyungc-nyungc naaic, Yesu bun daaih yie goux nyei mienh. Da'nyeic nyungc, dongh yie pienx nyei mienh, yie zoux mv zingx, yie zoux jaav nyei jauv, yietc gouv biei gouv yie tipv nzuonx nzengc mienh. Naaiv Yesu gorngv mbuox ninh, Ih hnoi njoux en nyei hnoi daaih taux naaiv buonc mienh. Naaiv laanh mienh yaac zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih lorz njoux dingx laangh nyei mienh. Njoux en nyei hnoi, se gorngv njoux en nyei hnoi njiec taux meih nyei maengc, njiec taux meih nyei m'buonc mienh, m'buonc mienh benx goiv yienc nyei maengc nyei mienh. Naaiv zeiz yietc dauh hnangv oc. Mbuo mangc da'nyeic dauh. Da'nyeic dauh mbuo buatc taux dongh bun ninh mv piatv nyei oc. Meih hnamv gaax, ninh mv faaux ndiangx ninh piatv mi'aqv, ninh mv tiux jienv mingh ninh piatv mi'aqv. Ninh mv sienx Yesu ninh piatv mi'aqv, nduqc dangh hnangv, mv baac ninh mv piatv. Se gorngv oc, mv dauh mienh ninh mbuo heuc Mbaa^taa^mi^atc. Piatv dangh nor oc, ninh piatv dangh nor, ninh mv duqv ninh m'zing zorc longx aqv. Ninh mv duqv ninh m'zing zorc longx benx m'zing nyei maengh nyei mienh oc. Ninh mv duqv mangc duqv buatc yiem ninh maengc yietc liuz m'zing maengh. Mv baac weic zuqc ninh mv piatv nduqc dangh hnangv oc. Yietc dangh hnangv ninh mv piatv liuz, ninh duqv Yesu zorc ninh nyei m'zing. Yie doqc ndaauv bun mbuo. Maako Sou da'10 zaang 46 taux 52. Ninh mbuo mingh taux Ye^li^ko Zingh. Ye^li^ko Zingh, yie gorngv camv mingh taux norm zingh oc, jangx mbuo taux Ye^li^ko Zingh laangz, mbuo gorngv, Yesu caux jienv sai-gorx mbuo aengx caux jienv mienh camv nyei cuotv zingh wuov zanc, maaih dauh m'zing maengh nyei mienh zueiz jienv jauv-hlen tov nyaanh, dongh Ti^me^atc nyei dorn wuov dauh Mbe^ti^me^atc, gorngv jienv ninh die, gorngv jienv ninh dorn nyei mbuox haaix dauh oc, weic zuqc haaix dauh hiuv duqv dauh mienh m'zing maengh mienh. Ninh haiz gorngv jiex jauv wuov dauh se Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu. Ninh ziouc heuc jienv gorngv, Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun aah! Yesu aah! Korv-lienh yie maah! Sortv ninh mv zueiz jienv naaic, Yesu mv jiex naaic ninh piatv mi'aqv oc. Mienh camv nyei hemx ninh, mbuox ninh maiv dungx ko lo. Mv baac ninh jaa heuc mbui. Se gorngv meih m'zing maengh mienh, meih haiz mienh gorngv Yesu jiex jauv, meih heuc oc, mienh gorngv heuc meih mv duqv ko lo, meih m'zing maengh mienh, meih mienh waaic mienh, mv duqv gorngv, mv duqv heuc Yesu, meih gengh mv ko lo nor, meih za'gengh liuz m'zing maengh mi'aqv. Mv baac ninh hnangv nor, mienh heuc ninh mv duqv ko lo, ninh corc jaa heuc hlo, ninh gorngv, Ndaawitv nyei zeiv-fun aah! Korv-lienh yie maah! Yesu ziouc dingh jienv yaac gorngv, Heuc ninh daaih naaiv maah! Ninh daaih taux, ninh mbuo ziouc heuc wuov dauh m'zing maengh mienh daaih taux naaiv. Ninh gorngv, Gunv bungx hnyouv aqv, jiez sin daaih. Ninh heuc meih aqv. Ninh gorngv, liemh mienh heuc m'zing maengh mienh, mv dungx nzauh aqv. Yesu heuc meih mingh aqv. M'deix mienh heuc jienv ninh mingh. Mbaa^ti^me^atc ziouc jaiv guangc ninh nyei domh lui, guaax ninh nyei sin mingh taux Yesu wuov. Naaiv meih m'zing maengh mienh zuov jienv juangv nyei oc, zueiz jienv wuov fai oc, meih guaax jienv lui, mienh jiex jauv bun nyaanh meih oc. Ninh a'hneiv gorx jaiv nzengc deix ga'naaiv lui, mbuo buatc oc, guaax jiez sin daaih mingh wuov. Liuz Yesu naaic gaax ninh, Meih oix yie tengx meih haaix nyungc? M'zing maengh mienh dau, Fin-Saeng aah! Yie oix mangc duqv buatc. Yie oix mangc duqv buatc. Yesu mbuox ninh, Gunv mingh aqv. Laaix meih sienx yie, meih nyei m'zing longx. Ninh liemh zeih haih mangc duqv buatc, buatc ziouc gan jienv Yesu mingh. Mbuo mangc oc, naaiv ninh hnangv nor sienx Yesu. Ninh hiuv duqv Yesu oc. Ninh sienx Yesu, mbuo buatc oc, ninh hnangv nor zoux. Ging-Sou ninh gorngv, ninh mangc duqv buatc, ninh ziouc gan jienv Yesu mingh aqv. Mv maaih qangx gorngv dongh mv deix waac hnangv mbuo mienh oc, dorh yie gorngv liuz mv deix waac sienx aqv. Goiv yienc nyei maengc naaic hnangv nor, m'zing maengh zueiz jienv wuov tov nyaanh. Ih zanc naaic m'zing mangc duqv buatc oc, gan Yesu mingh aqv. Goiv yienc nyei maengc naaic hnangv nor mbuo buatc taux sienx Yesu nyei mienh hnangv naaiv, mbuo buatc taux mv piatv qangx nyei mienh hnangv nor. Se gorngv mienh gorngv heuc meih mv duqv klo nor, sienx Yesu mv duqv klo, klo daaih nor mienh hnangv nor, ninh piatv mi'aqv, yietc liuz yietc seix benx m'zing maengh nyei mienh. Yiem ziepc nzaangc jaax wuov deix i dauh janx-zaqc yaac fih hnangv nyei, yie dorh naaiv daaih gorngv nzunc mbuox mbuo oc. Mbiaauc maengx zaaix maengx maaih i dauh yiem naaic. Maaih dauh oc, maaih dauh aqv, ninh mbuo i dauh hiuv duqv ninh mbuo zuqc daic aqv. Maaih dauh ginv sienx Yesu, maaih dauh ginv ki Yesu. Yiem naaiv Matv^tai Sou 27 zaang naaiv oc. Maaih dauh gorngv oc, yie zoux zuiz lorqc, mv baac meih gorngv meih haih njoux, meih ganh njoux yie mbuo caux jienv oc. Maaih dauh gorngv yie zoux zuiz zic duqv daic. Mbuo dongh haaix nyungc mienh oc, goiv yienc maaih deix mienh naaic qiex dangx mv baac corc hnyouv ngaengc nyei, hnangv dauh mienh corc ki Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, zeix lorqc Tin-Hungh bun qangx mbuo haih ginv. Tin-Hungh naaic ninh janx nyei waac heuc sovereignty of God. Tin-Hungh naaic ninh nyungc-nyungc ninh liuc leiz ziangx, mv baac Tin-Hungh yaac bun meih maaih qangx haih ginv sienx ninh. Tin-Hungh ken meih mv baac bun meih haih ginv zipv ninh. M'daaih hnangv zingh nyeic mienh bun meih nor, mienh bun zingh nyeic meih maaih zuqc koi oc, naaic hnangv nor. Se gorngv meih piatv domh qangx oc, piatv ziangh hoc hnangv deix dauh naaic qiex dangx aqv, mangc jienv maaih nqa'haav laai nzunc wuov nzunc qangx, maaih dauh corc mv sienx Yesu. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo maaih nqa'haav laai jiex wuov nzunc qangx aqv, sienx Yesu ninh mbuo corc mv sienx. Yesu gorngv taux buo dauh bouh-bieiv oc, gorngv taux gorngv piatv qangx, mv duqv piatv qangx hnangv nor. Yesu gorngv maaih buo dauh bouh-bieiv, ninh gorngv taux maaih dauh zoux ziouv nyei mienh, ninh mingh go nyei laangz oc. Yesu aah, ninh nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Ninh bun maaih dauh mienh, ninh bun biaa norm talent zornc duqv, mv deix biaa norm talent ninh aengx dorh mingh zornc duqv biaa norm talent. Maaih dauh ninh bun i norm talent, ninh aengx mingh zornc duqv i norm talent. Maaih dauh duqv yietc norm talent, yietc norm zingh hnangv oc, yietc norm nyaanh hnangv, ninh dorh mingh biopv jienv. Liuz ziouv nzuonx daaih, ninh gorngv, Ziouv aah, yie gamh nziex haic, meih mv zuangx nyei, meih siou, meih yie duqv yietc norm daaih, yie gamh nziex haic, yie biopv jienv. Ziouv gorngv mbuox ninh oc, ziouv nzuonx daaih liemh ninh maaih nyei zorqv mingh. Liemh ninh maaih nor yietc norm zorqv mingh oc. Mv daan gorngv zorqv mingh hnangv, mbuo mangc gaax Ging-Sou ninh gorngv yaac zorqv ninh zoi guangc ga'nyiec hmuangx nyei dorngx. Naaic mv sienx Tin-Hungh oc. Sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc cuotv yiem ga'nyiec. Yiem Laauc Yaangh Sou ninh gorngv yiem ga'nyiec nyei mienh naaic mv zeiz benx Tin-Hungh mienh. Yiem gu'nyuoz mienh naaic benx Tin-Hungh nyei mienh. Tin-dorngh oc, yiem gu'nyuoz siang-Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh naaic. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux oc, mbuo gengh mv dungx piatv qangx nyei. Naaic mv gunv gorngv mbuo duqv ndongc haaix camv mv baac, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic ndongc haaix camv mv baac, duqv biaa norm zinh fai i norm zinh fai yietc norm zinh fai, mbuo zuqc dorh mingh zoux weic Tin-Hungh, mv haih dorh mingh biopv jienv. Naaiv naaic piatv qangx nyei mienh naaic dongh wuov dauh mienh oc, mv daan gorngv ninh maaih nyei mienh zuqc zorqv mingh, ninh zuqc zorqv zoi guangc ga'nyiec yiem hmuangx nyei dorngx oc. Bun mbuo mangc taux, gorngv taux piatv qangx oc, yie gorngv norm gouv, yie mv nangc oix gorngv gouv yiem naaiv oc, weic zuqc gorngv gouv naaic mienh jangx taux gouv hnangv, mienh mv jangx taux Tin-Hungh nyei eix leiz. Mv baac naaiv ninh nyei eix leiz, gouv nyei eix leiz zuqc taux dongh mbuo hoqc nyei. Ninh gorngv zinh ndaangc yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, zoux ndeic nyei ziangh hoc, zoux ndeic ziangh hoc yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung maaih dauh dorn nor buatc dauh sieqv nor, ninh oix longc dauh sieqv zoux auv. Ninh longc dauh sieqv zoux auv, buatc dauh zoux ndeic nyei mienh, farmer naaic, ninh oix longc dauh mienh zoux auv. Ninh ziouc mingh tengx dauh sieqv nyei die tov. Yiem Meiv Guoqv fingx naaic hnangv nor, mbuo oix longc mienh nyei sieqv, mbuo zuqc tengx mienh nyei die tov. Liuz wuov zuqc hnoi Meiv Guoqv fingx naaic hnangv nor, naaic dauh sieqv nyei die gorngv mbuox dauh dorn oc, se gorngv meih oix longc nyei sieqv nor, meih oix zuqc cuotv wuov ndiev ndeic mingh zuov jienv. Yie maaih buo dauh ngongh yiem naaiv. Maaih buo dauh ngongh yiem naaiv, yie oix bungx deix buo dauh ngongh hungx jienv meih mingh ndiev ndeic. Meih yiem jienv ndiev ndeic, yie bun deix buo dauh ngongh hungx jienv meih mingh. Se gorngv meih zorqv duqv zuqc, meih nanv jienv yietc dauh ngongh nyei ngongh dueiv, meih nanv jienv yietc dauh ngongh nyei ngongh dueiv, nanv duqv ngongh dueiv tiux jienv mingh, meih nanv duqv nor, yie bun nyei sieqv meih longc aqv. Hnangv nor gorngv mbuox ninh, ninh gengh a'hneiv gorqv haih nanv duqv buo dauh nor, haih maaih nanv aqv. Wuov nzunc ninh gengh cuotv oc, ninh wuov ndeic oc, yiem naaic yiem jienv ndeic, yiem farm wuov oc, yiem ndeic maaih jienv ninh wuov ngongh laatc la'haaix yiem jienv naaiv gu'nyuoz, liuz ninh gengh cuotv ndiev ndeic zuov jienv. Ninh a'hneiv gorqv ninh hnyouv hnamv daaih gorngv haih duqv longc wuov dauh. Ninh ziouc mingh wuov zuov jienv oc, wuov ndiev ndeic zuov jienv liuz ziouc buatc dauh sieqv nyei die oc, gengh bungx ngongh, bungx ngongh cuotv oc, cuotv laatc, hungx jienv ninh mingh. Ninh gorngv, O, wuov dauh ngongh nyeiz naaiv gengh buatc hlo gorx. Ngongh nyeiz hlo gorx buatc hungx jienv tiux jienv daaih, naaic daaih mv siau. Zorqv ninh ngongh dueiv naaic mv siau, yie mangc gaax yie zuqc hnangv naaiv zoux. Aav daaih maaih i dauh mv benx hnyouv lorqc. Wuov dauh ngongh nyeiz hungx jienv daaih nor, yie zuqc simv dangh ninh. Ninh mangc jienv ngongh hungx tiux jienv zunc jienv ninh daaih aqv. Ngongh nyei dueiv fengx jienv daaih oc, ninh mangc jienv ninh gorngv, Yie simv mingh, yie zorqv ganh dauh. Ninh simv wuov dauh, simv dauh ngongh nyeiz, ngongh nyeiz za'gengh tiux cuotv ndiev ndeic mi'aqv. Ninh gorngv, Mv benx hnyouv, zuov jienv aengx mangc gaax nor. Wuov zuqc hnoi ninh aengx buatc laatc gaengh aengx yietv nqoi nzunc oc, buatc laatc gaengh nqoi. Ninh gengh haiz sin zinx nzengc nzunc naaic, ninh mangc jienv oc, sin zinx nzengc, buatc wuov dauh ngongh oc, wuov dauh ngongh gouv oc, gengh ndongc naaiv hlo. M'daaih hnangv gorngv mbuo buatc hnangv mbuo mienh gorngv nor, zungv buatc haaix dauh mba'zorng cuotv sioux nor, ninh daaih gengh gamh nziex sin zinx aqv. Ninh wuov zuqc hnoi ninh gorngv, O, naaiv ndongc naaiv ciouv naaiv daaih maiv doic. Ngongh naaic ninh daaih Mv gaengh tiux daaih hungx jienv ninh daaih, ninh zungv buatc koi, ninh zungv buatc gamh nziex oc. Mbuo buatc Meiv-Guoqv ngongh naaic, dongh ninh mbuo geh jienv biu nyungc ngongh naaic gengh ciouv gorngv nyei nyungc ngongh naaic. Wuov zuqc hnoi ninh gorngv ninh gengh gamh nziex gorx, daaih zong ninh, ninh daaih daic ziangx naaiv naaic. Ninh hnamv gorngv, mv gunv hnangv haaix nor baac, daic mv dauh ngongh daaih nor, daaih mv siau yie zuov jienv mangc ninh daaih fatv deix yie tiux faaux laatc mingh nor, daaih mv zuqc gamh nziex weic zuqc maaih laatc yie ga'hlen fatv nyei. Ngongh hungx jienv naaiv daaih oc, mangc jienv taux daaih fatv, ninh biu faaux laatc mingh, mv dauh ngongh gouv daic jiex mingh. Ninh gorngv mv benx hnyouv, yie hnyouv ninh hnangv, maaih yietc dauh, aengx maaih dauh, haaix maaih dauh, ninh aengx gorngv aengx buatc dauh. Liuz da'faam nzunc oc, buatc mv dauh, buatc dauh ong oc, koi guai laatc gaengh. Da'faam wuov nzunc oc, ninh nyei hmien haih njang nzengc, hnyouv a'hneiv nzengc. Ninh gorngv, o, mv nzunc naaiv ga'sie ninh nyei nyaah njiec njiec, nzuih njiec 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 nyei. Mv dauh ngongh dorn naaiv, ngongh dorn ndongc naaiv faix naaiv, ga'sie ninh taux daaih naaiv, yie nyei hnyouv, ninh hnamv jienv ninh gorngv, nyei hnyouv taux daaih ngongh dorn tiux jiex ga'hlen naaiv, yie biu faaux mingh nanv jienv ninh ngongh doiv duqv lorqc. Buatc dauh ngongh dorn ndongc naaiv faix, ndongc naaiv jaic, naaiv gamh nziex lorqc. Yie ndongc haaix duqv dauh sieqv longc zoux nyei auv ziangx aqv. Ninh daaih nor hnyouv hnamv, ninh daaih a'hneiv nzengc aqv. Mv nzunc naaiv weic zuqc i dauh ngongh jiex liuz aqv. Ninh maiv doic oc. Mv dauh daaih haaix laaix aqv. Ninh buatc dauh ngongh dorn hungx jienv ninh daaih, ninh daaih daamv hlo gamh nziex weic zuqc naaiv nqa'haav laai dauh ngongh oc. Mv biu faaux, ninh biu faaux dauh ngongh dorn mingh. Yie biu faaux ngongh dorn, huo buoz mingh nanv ngongh dueiv nor, nanv zuqc haaix nyungc? Weic zuqc dauh ngongh mv maaih dueiv oc, ngongh dorn hnangv. Liuz wuov nzunc hnoi nor mbuo gorngv taux nor, ninh nyei buoz huo mingh ngongh dorn, mv baac ngongh dorn mv maaih dueiv. Mbuo buatc taux oc, naaiv bun mbuo mangc taux piatv qangx aac. Liuz nor mbuo gorngv taux gorngv naaic, maaih deix zorngv yie sienx gorngv mbuo zueiz jienv naaiv mbuo hnamv duqv tong naaic waac-fangx nor mbuo hiuv duqv eix leiz mi'aqv oc. Zorngv mv hnamv porv mengh eix leiz nor daaih gorngv naaic hnangv nor maaih haaix nyungc eix leiz oc. Zoux die mienh oc, m'dauh ong ninh mangc taux m'dauh lov naaic mv zic duqv, mv puix duqv, mv haih longc ninh sieqv. Buatc ngongh, henv nyei ngongh, daaih haaix nyungc haih doix-dekc ninh nyei, naaic longc jienv auv naaic oix longc, oix zoux hungh heic nyei sic nyei mienh. Ngongh dorn naaiv hungh heic nyei nor hnangv nor zoux. Wuov deix ngongh naaic, mbuo naaic longc laangh nyei mienh fai zoux mbuo nyei dorn nyei mienh, mbuo oix zoux douz maaih daamv nyei mienh. Yietc aac mv maaih daamv, yietc aac mv maaih banh zeic, yietc aac mv maaih qaqv, naaic hnangv naaiv longc auv. Ninh piatv qangx oc, i dauh ngongh jiex, ninh piatv mingh nqa'haav dauh ngongh dorn. Maaih mienh camv nyei hnangv nor oc. Ninh mbuo oix nanv ngongh dorn, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv ngongh dorn mv maaih dueiv yiem ninh mbuo maengc. Naaiv gengh jiex nyei bun mbuo oc, mbuo piatv qangx oc. Piatv qangx naaic gengh maaih mienh camv gorx. Jangx duqv nyei 10 dauh sieqv dorn oc. 10 dauh sieqv dorn maaih biaa dauh sieqv dorn dorh jienv youh mingh, maaih biaa dauh sieqv dorn mv dorh youh mingh zuov Yesu. Biaa dauh dorh jienv youh deix mv piatv, maaih biaa dauh piatv qangx. Mbuo buatc naaic mengh nyei oc, piatv qangx naaic hnangv nor. Yiem Matv^taai Sou 25 zaang da'1 yiemc taux da'3 yiemc. Mv deix biaa dauh mbenc jienv, maaih biaa dauh mv mbenc oc. Ninh mbuo zuov jienv Ziouv naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc taux piatv qangx nyei mv deix biaa dauh sieqv dorn hnangv nor. Yie gorngv nyei eix leiz hnangv nor, yiem mbuo naaiv jiu-baang mienh mbuo gox jienv mingh. Mbuo gox jienv mingh aqv. Mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh. Mbuo nyei qangx zoqc jienv njiec. Maaih mienh piatv qangx weic mv kungx. Maaih mienh piatv qangx weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh bun nyei qangx ninh mbuo nyei maengc. Maaih mienh buatc qangx nyei mv baac maiv muangx Ziouv nyei waac liuz, mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem ninh mbuo qangx dorh lengc jeiv Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei zoux nyei. Yie mv oix bun mbuo jiu-baang mienh maaih haaix dauh hnangv nor piatv qangx yiem mbuo nyei maengc. Liemh mbuo bungx sing bungx qiex nyiemv taux mbuo piatv qangx liuz, mbuo hnamv nzuonx. Mbuo hnamv gaax maah oc, haaix dauh mienh butv baengc lauh aqv, lauh aqv, lauh aqv, mbuo mbuox ninh mbuo, mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo goux ninh mbuo, mbuo dorh ninh mbuo, ninh mbuo nzuonx seix mingh tin-dorngh, mbuo tengx jienv ninh mbuo a'hneiv weic zuqc ninh mbuo mv zuqc kouv naanc aqv. Mbuo mv zeiz bungx sing bungx qiex nyei nyiemv aqv. Mv baac bungx sing bungx qiex nyei nyiemv dongh deix mienh weic zuqc ninh mbuo nzuonx seix oc, weic zuqc mbuo ziangh seix coc, mbuo zoux ziex nyungc mbuo horpc zoux, mbuo mv zoux mbuo piatv qangx, mbuo hnamv nzuonx mbuo se daaih hnangv nor. Hnangv nor yie buatc mouz laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ziex dauh mienh dongh ninh mbuo butv baengc, mv gunv haaix nyungc baengc baac, ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo auv-jueiv, ninh mbuo fu'jueiv goux jienv ziex laaic lauh nyei mienh. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo hnamv nyei sic gorngv nzuih mbuox mi'aqv. Ninh mbuo zoux nyei sic ninh mbuo yaac zoux bun ninh mbuo buatc cing mi'aqv. Liuz ninh mbuo nzuonx seix naaic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv dauh mienh yiem naaiv baamh gen naaic diev kouv nyei, caux tin-dorngh yietc liuz njien-youh orn-lorqc naaic, yiem tin-dorngh naaic gauh longx jiex. Ninh mbuo nzauh taux dauh mienh nyei mv baac ninh mbuo mv zeiz bungx sing bungx qiex nyiemv yiem ninh mbuo maengc. Mv baac mbuo buatc mienh bungx sing bungx qiex nyiemv naaic, ninh mbuo korv-fiqv dongh ninh mbuo mv gorngv dongh ninh mbuo horpc zuqc gorngv nyei. Die, yie hnamv meih. Maa, yie hnamv meih. Dorn aah, yie hnamv meih. Sieqv, yie hnamv meih. Mbuox ninh mbuo auv ninh mbuo hnamv, mbuox ninh mbuo nqox ninh mbuo hnamv, ninh mbuo mv gorngv naaic, ninh mbuo se daaih korv-fiqv deix ziangh hoc. Naaiv mbuo buatc taux maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh, mv gaengh sienx Yesu mienh aeqv, ninh mbuo piatv oc, ninh mbuo sienx mv sienx Yesu. Ging-Sou ninh gorngv ih hnoi se njoux en nyei hnoi. Corc mbuo mv gaengh sienx Yesu deix naaic mbuo mv duqv piatv oc. Mbuo buatc Ging-Sou naaiv corc mbuo piatv ninh nor, zaih bun mbuo mi'aqv. Qiex dangx naaic zaih bun mbuo mi'aqv, mbuo mv sienx Yesu naaic. Yiem naaiv Ging-Sou jiex gorngv ziex dauh mienh dongh ninh mbuo mv piatv njoux en oc, weic zuqc ninh mbuo gengh lorz qangx lorz Tin-Hungh. Ih hnoi se njoux en nyei hnoi, haaix zanc maaih qiex corc maaih qangx nyei. Qiex dangx wuov zanc oc, mbuo nyei qangx jomc mi'aqv, mbuo nyei maengc jomc mi'aqv. Qiex dangx mbuo mv sienx Yesu naaic, mbuo mv haih goiv hnyouv, mbuo mv haih longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, mbuo mv haih goiv hnyouv guangc zuiz daaih sienx Tin-Hungh aqv. Weic naaic qiex dangx naaic mbuo mv haih zoux haaix nyungc weic mienh aqv. Cuotv liuz liuc leiz mienh sin se hnangv. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih nyei ziangh hoc ndongc haaix lauh. Mbuo mv hiuv duqv ndongc haaix lauh, mv baac mbuo maaih nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix zanc mbuo zuqc daic, haaix zanc Ziouv aengx daaih da'nyeic nzunc. Mbuo zuqc mbenc jienv mbuo nyei maengc, mv dungx piatv dongh Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei. Zien-zien sienx Yesu mienh mbuo zuqc mbenc jienv ging jienv hnyouv hnangv nyim zuangx njiec ndau nor. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo daic hnangv nyim zuangx njiec ndau nor, aengx gunc nyaah cuotv daaih. Ko^lin^to Sou, Baulo mbuox Ko^lin^to Zingh nyei mienh hnangv nor, hnangv zuangx nyim nor. Mv baac mbuo nyei hnyouv naaic mbuo zuqc zanc-zanc koi jienv hnangv nie nor, zuangx Tin-Hungh nyei waac nyei nyim yiem mbuo nyei maengc. Mbuo benx longx nyei ndau oc, hnangv nor haih zuangx hnangv nor. Mienh gorngv ninh mbuo sienx nor, ninh mbuo sienx Yesu nor, mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei lorqc. Ninh mbuo sienx sienx naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx naaic, mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo sienx fai mv sienx naaic, mbuo mv hiuv dongh ninh mbuo gorngv nyei naaic. Mv baac se gorngv mbuo mangc taux ninh mbuo ziangh nyei biouv nor, mbuo hiuv nyei. Oc, mbuo mangc taux ndau, oc, mbuo mangc taux ninh mbuo dongh haaix nyungc ndau. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo mangc taux haaz nyim nyei waac-beiv mbuo buatc taux oc. Ninh mbuo nyei maengc naaic dongh haaix nyungc ndau, la'bieiv nyei ndau, jauv nyei ndau, nqimh lomc nyei ndau, fai ndau-touv longx nyei ndau. Ndau-touv longx nyei ndau maaih biouv ziangh jienv oc, ziangh Singx Lingh nyei biouv siou duqv ziex gouv ninh mbuo zuangx nyei nyim. Mbuo nyei maengc hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic hnangv nor oc. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei, mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo sienx fai mv sienx nyei, mbuo kauv mbuo ganh hnyouv mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo piatv nor mbuo gengh korv-fiqv nyei. Mbuo piatv nor mbuo gengh feix duqv nyei. Maaih ziex nyungc naaic mbuo mv haih nzuonx mingh zorc oc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo mv dungx piatv oc Tin-Hungh. Mv piatv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong. Ndaangc mbuo hnangv yie gorngv nor, ndaangc mbuo nyei maengc naaic mbuo haih ging jienv, mbuo zuqc haih koi daaih, mbuo zuqc haih samx gaax Tin-Hungh koi nyei jauv nyei. Maaih mienh duqv caux mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh jiu tong lauh nyei, mv baac mv lorz qangx gorngv mienh mbuo taux kuv fienx oc. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun qangx ninh mbuo, ninh mbuo zaqc piatv qangx mingh. Corc ninh mbuo nzuonx seix, mbuo hnangv naaiv gorngv, gorngv dauh mienh caux yie hiuv duqv nduqc lauh, mv baac yie mv gorngv kuv fienx mbuox ninh mbuo. Mbuo hnangv naaiv gorngv mbuox oc. Mv dungx zuov jienv hnangv yie gorngv nor, mv dungx zuov jienv yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv dauh mienh aah, zuov jienv ngongh dorn-jeic, ngongh dorn-faix daaih biu faaux diqc daanx oc. Liuz ninh piatv ninh qangx, weic zuqc ngongh dorn-jeic, ngongh dorn-faix mv maaih dueiv, ngongh dorn-faix haic, mv maaih dueiv nanv. Tov Tin-Hungh bun mbuo mv duqv piatv qangx oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, bun qangx bun mbuo haih zoux Tin-Hungh gong, mv duqv piatv qangx bun mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mv duqv piatv qangx dorh Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong. Mbuo mv haih zoux haaix nyungc yiem naaiv seix zaangc nor, mbuo gorngv, mv baac mbuo duqv yietc norm zinh, mbuo yaac dorh mingh zornc duqv norm zinh naaic. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo ziepc zuoqv nyei. Zornc duqv biaa norm zinh nyei mienh benx ziepc zuoqv nyei. Zornc duqv i norm zinh naaic baac Tin-Hungh gorngv ziepc zuoqv nyei. Zornc duqv yietc norm mv baac benx ziepc zuoqv nyei. Mv baac duqv yietc norm deix dorh mingh biopv jienv nor, gengh mv ziepc zuoqv. Mv daan gorngv zuqc zorqv nzengc ninh maaih nyei, zuqc zoi cuotv ga'nyiec hmuangx nyei dorngx. Mbuo hnamv gaax mbuo dongh haaix nyungc mienh. Ih hnoi mbuo mangc taux gorngv heuc mbuo mv dungx piatv naaic, mbuo mangc nyei. Mbuo buatc loz-ngaengc waac, siang-ngaengc waac maaih mienh piatv camv gorx. Mbuo buatc maaih mienh yaac mv piatv. Piatv nyei zingh nyeic naaic hnangv nor, mv piatv nyei zingh nyeic naaic hnangv nor, mbuo buatc taux mengh nyei. Tov Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei hnyouv gaengh daaih bun mbuo oc ziepc zuoqv nyei, mv dungx piatv naaiv domh qangx yiem mbuo nyei maengc. Lengc jeiv lauh mbuo maaih qangx mingh mbuox mienh taux kuv fienx yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo nyei maengc zanc-zanc zunh kuv fienx. Maaih qangx nyei ziangh hoc mbuo yaac zuqc dorh mbuo nyei nzuih mingh zunh kuv fienx, mv dungx piatv norm qangx yiem mbuo nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc gengh saauv mv nzengc, maaih mbu'ziex nyungc qangx yie mbuo piatv. Yie mbuo mangc nzuonx nor, ziex nyungc yie mbuo hiuv duqv nyei. Mv baac dongh yiem jienv nyei ziangh hoc yie mbuo mv maaih cong-mengh haih mangc taux. Cuotv liuz yie mbuo bangc kaux Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo zoux nyei gong, Zaangc Diex. Weic naaiv tov yie mbuo, bun yie mbuo mouz laanh mienh naaiv oc, nyunc mbuoqc Singx Lingh, nyunc mbuoqc Singx Lingh gunv, nyunc mbuoqc Singx Lingh dorh yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh mv dungx piatv qangx yiem yie mbuo nyei maengc. Maaih ziex nyungc qangx yie mbuo piatv. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix nor ninh mbuo piatv liuz ninh mv guei mv goux, mv baac yie sienx gorngv mbuo piatv nyei domh qangx naaic guaax taux mbuo nyei hnyouv, guaix taux mbuo nyei hnyouv, hoic taux mbuo nyei hnyouv nyei. Mv baac yie mbuo laengz zingh yie mbuo mv haih nzuonx mingh yienc, mv baac yiem naaiv mingh wuov douc, Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh haih samx duqv Ziouv bun nyei qangx, haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh zoux yiem dongh nyungc qangx, dongh Ziouv lengc jeiv nyei bun yie mbuo maaih nyei ziangh hoc, longx nyei ziangh hoc, horpc nyei ziangh hoc, dongh Ziouv paaiv yie mbuo zoux lengc jeiv nyei sic yiem yie mbuo nyei maengc naaic, bun yie mbuo gengh ei jienv zoux, bieqc mingh zoux. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Tov bun yie duqv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei zien hnamv, lungh hnoi caux lungh muonz yiem Ziouv nyei buoqc zaangc oc. Bun yie yangh nyei zaux-mienh ei jienv Ziouv nyei jauv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.